Halo, pagi unboxer. Kali ini saya tuh mau sharing tentang salah satu fitur yang saya nggak tahu dia itu adanya mulai dari aplikasi DJI Go 4 yang versi berapa, cuman saat kita buka aplikasi, pernah pasti teman-teman melihat pop-up muncul namanya Fixed Wing Mode. Saya nggak tahu mungkin semua orang sudah aware atau enggak, cuman saya lihat sepintas sepertinya sih jarang jarang yang aware dengan fitur ini. Ternyata setelah dicoba lumayan seru banget, sangat menghibur, fun lah. Yuk kita mulai bagaimana cara mengaktifkannya. Pertama sih aku mau rubah dulu colornya, mode film, karena agak-agak sinematik gitu. Jadi nggak usah ngedit-ngedit lagi. Lanjut kita set untuk fixed swing mode-nya, dia ada di yang gambar remote control, ada tulisan enable fixed swing mode. Kalau kita oke, di situ kita akan muncul tutorial, kita enter atau enggak, nggak usah, kita langsung praktek saja. Nah, saat kita menekan turtle maju sampai dengan kecepatan berapa meter per second, nanti akan muncul notifikasi di sebelah kiri untuk mengaktifkan fixed swing mode-nya. Kita set ketinggian dulu biar aman, karena di belakang saya banyak pepohonan. 30 cukup kayaknya. Oke, kita jalan. Nah, sebelah kiri muncul mode C1, mode fishing mode dengan cara tombol C1. Oke, kita tombol. Tanpa saya pencet total pun, drone akan jalan dengan sendirinya dengan maksimum kecepatan sekitar 4 meter per second. Jadi, kita hanya menggerak-gerakkan joystick sebelah kiri untuk belok kanan kiri. Joystick kanan pun yang biasanya kita, kalau tuasnya kita gulir ke kanan itu bergeser, ataupun ke kiri untuk menggeser kanan atau kiri, dia akan berbelok, digunakan untuk membelok, akhirnya bisa digunakan untuk berbelok seperti dengan tuas sebelah kiri. Tuas sebelah kiri turun itu masih bisa digunakan, cuman si drone ini akan sedikit nunduk. Begitupun saat kita naikkan, dia akan, kameranya akan naik. Nah, di sebelah kiri juga ada gambar gimbal yang dicoret, itu artinya gimbal dia ngelock di posisi sesuai dengan rata dengan drone. Jadi kemanapun gerakan drone, mau miring, dia ikut miring. Lihat ya sensasinya, seperti menerbangkan flight simulator. Kalau sering main game di Android maupun di PC, flight simulator, yang paling gampang sih di Android, sama seperti ini nih. Kalau kita pilih RC-RC yang model-model pesawat capung, pesawat latih, beloknya tuh ya seperti ini, miring. Jadi radiusnya itu dia nggak tajam, dia agak lebar radius beloknya. Kecepatannya dia di 4, kan 4,2 meter per second. Memang dia dibatasi kecepatannya seperti itu ya, biar menghasilkan gerakan yang smooth. Seru. Saya bisa muter-muter di atas perumahan. Ini saya turunin dan dia nunduk kalau diturunkan. Jadi kalau teman-teman mau landing misalkan kayak pesawat, ya tinggal nurunin aja. Ntar dia kayak pesawat Boeing mau landing aja, dia turun ke bawah. Malah bagus turunnya. Rapih, halus. Seru sih. Kita muter-muter. Ini saya belokan tajam. Menggunakan tuas kanan, tuas kiri sama aja. Ini bisa buat belok. Mantep. Uhuy.
Ini seru kalau misalnya di area pesawahan gitu ya, terbang rendah di atas padi. Seru, keren keren. Kayak punya drone baru gitu. Padahal drone lama cuma ada fitur baru aja. Cuma saya yakin jarang sih orang yang nyoba ini. Saya perhatikan jarang mereka memperkenalkan dengan fixed wing mode ini. Saya aja ketagihan. Buat footage bagus banget. Bagus banget, sorry. Cuman memang pada saat membalikan stick setelah belok kiri terus belok kanan itu jangan langsung dilepas kayak kita ngelepas setir mobil, jangan. Kita harus pelan-pelan kembalikan ke posisi middle, baru kita ke tengah, ke kanan. Begitu pula sebaliknya kalau dari kanan mau kembali ke kiri, ketengahkan dulu pelan-pelan. Oh, itu ada pesawat. Itu biasa pesawat helikopter latih. Dia biasanya berarti di Pakansari, di sebelahnya Pakansari ada lapangan luas, mereka buat terjun payung. Ini saya ketinggian cuman 60 ya. Tadi padahal cuma 30 jadi 60. Wah, kita turun aja. Nggak usah lama-lama. Kasihan untuk menjaga keselamatan sesama pengguna langit, salam satu langit. Kita harus saling menghormati. Kita turun saja. Kita turun ke 30. Oke lah, segitu saja sih tutorialnya, gampang banget. Buat kalian yang mau nyoba, coba aja. Nggak usah ragu, aman ini mah, enak, gampang. Cuman ingat bahwa tanpa disetir pun, tanpa mencet throttle pun, si drone akan maju otomatis. Nah, perhatikan areal bermain. Jangan di tempat yang di depannya banyak rintangan. Oke, enjoy dengan fitur fixed wing mode-nya. Ditunggu video-video hasil terbangnya. Jangan lupa like and subscribe ya. Semoga bermanfaat videonya. Yang belum nyoba, nggak usah ragu nyoba. Pastikan saja area clear buat nyoba ini. Oke, selamat pagi semuanya. Selamat mencoba.